Ja, moin tosamen, ik bün wedder Harm. Ja, ik muss mal kort miene Arbeit ünnerbreken. Ik muss dringend mal dor hen, wo en Treckerfohrer to Foot hen geiht, un dor achtern hier in de Naverschop was en Hüüsken, dor muss ik dor even klingeln. Ja, de Tiet, wo ik hier op mi wacht, dat ik mit en LKW kumm un de Röven oflaad, kann ik ja en bietjen nutzen, üm jo en bietjen to vertellen. Is noch nich allto veel passeert. Dit hier, wenn 't fertig is, word de Deel Nummer 4. Ja, ik glööv, de Nummer 4 is dat. Un de letzte Opdrag, de Ballenaktion, hett ja richtig wat brocht. 110.000 Öcken hebb ik innahmen. Un ik bün ja nu mal gespannt. Na, wie disse Kanal ankummt, of jo dat gefallt. Ik versöök dat ja en bietjen anners to maken. Ji köönt dat ja mal in de Kommentare schrieven, wo jo dat gefallt. Opa Charlie hett ja al schreven, also ik hebb bit jetzt nu, de eerste Deel is ja bit jetzt veröffentlicht, bit nu. Un dor hett Opa Charlie schreven, dat he op mi oppassen wull. Ik bün ja gespannt, of he dat henkriggt. Tja, wenn jetzt mal de LKW kamen dee. Aver ik glööv, dor sall ik woll sülvst achteran möten, sünst word dat nix. Ik will hum an de Siet fohren, dormit ik nich dör de Röven mutt. Un ji köönt jo ja den Vörspann ankieken. Un ja, denn mal sehn, wat kummt. En Deel von de Ballenernte kummt ja noch, dat Enne. Oh Gott, nu hebb ik jo al in Vörut vertellt, wat passeert. Oh, ho, ho. Ja, un denn sünd disse Röven as nächstes dran. Aver dat seht ji denn ja. So, ik hebb jetzt mi Courseplay besörgt un hebb dat installeert un hebb de eerste Kurs hier, de eerste Strecke infohren. Ofladen hett he jüst, so wie et sull bi'n Landhandel. Nu bün ik ja gespannt, he is op'n Rückweg, wat foort passeert, wenn he weer dor is. De letzten Male hett dat Spööl immer ofkackt, wenn he weer keem, bi de ölleren Dele. Un jetzt bün ik ja mal gespannt, wat he nu seggen deit, wenn he ankummt. Of he mi finnen deit un ok offohren deit. Dor bün ik ja echt. Neegierig, wat passeert. Ik harr nämlich ehrlich geseggt keen Lust, oftofohren. Un dor heff ik mi seggt, proberen wi mal weer Courseplay ut. Nu bün ik ja gespannt, wat passeert. Noch is he nich in Sicht. Ik bün ja gespannt. Ik heff bloots een Fehler maakt bi Infohren. Hier, dor achtern kummt he. Seht ji? Hier, dor kummt he, dor kummt he, dor kummt he. Vör mi op 2 Uhr. Nu bün ik ja neegierig, wat passeert. Dor fohrt he, seh. Dor bün ik ja neegierig, wat passeert jetzt foort. Oh, günstig. So, Butenansicht, dat will ik jetzt sehn, wat passeert. Dor fohrt he. Nu bün ik ja neegierig. Ja, he dreiht. Of et nu klappt oder of he weer afkacken deit. He kummt. He fohrt dran. Ja, un wie sauber. Ah, dat freit mi, wenn dat weer funktioneren würr. Ja. Un ok genau, wenn de Drescher vull is. Optimal, kann ik doch blots seggen. Na ja, he wachtet noch. Ik fohr mal wieder in Butenansicht. Mal even kieken, wat de uthacken deit. Ik hebb nu gor nich instellt, bi woveel Prozent de offohren sall. Aver dat is egal. Hauptsaak, dat funktioneert. Hauptsaak, dat funktioneert eerstmal. Kann natürlich ok ween, dat de eerst kummt bi 100, oder is he weer ünnerwegens? Ach, he haut af. Na ja, is egal. Hauptsaak, he fohrt. Dat gefallt mi. Oh. Denn laat man brummen. Dat sünd nämlich mal bi dissen Opdrag jedet Mal 3 Prozent oder 3 of 4 Prozent, wat de aflevern deit. Dat is gor nich so veel un dat kann man alleen gor nich. Dat is halt, de MIG-Map is halt 'ne Multiplayer-Koort. Aver wat schall't? Hauptsaak, he löppt. Ik glööv ok, dat he jetzt blots 83 Prozent vull is. Aver dat maakt ja nix. Wenn de noch wachtet harr, bit de ganz vull weer, denn harr ik noch höchstens noch 20 Prozent naladen kunnt un denn, ja, harrn wi dit Malheur hatt, ne? He funktioneert. Ik bün tofreden. Wenn ik denn nu ok immer en beten wachten mutt, aver dat is egal. Hauptsaak, he löppt. Denn kann ik hier fein op Acker arbeiden un he maakt den Rest. Jawoll, jo. So, hier dor achtern, dor kummt he weer. Test Nummer 2. Ik bün ja mal gespannt, wat utfrett. Oh, he kummt. Dumm is natürlich, dat ik dör de Gröönte fohrt, ne? Aver egentlich, dat is en Problem von Courseplay un dat. Ja, he kummt. Ja, denn bi disse Courseplay-Version klappt dat ja jetzt. Bi de annern Dele, ik heff dat dor. Na, nu hett he en Problem, oder? Ach, he is an Anvisieren. Oh, hest en Problem? Wacht, ik fohr en beten vör. Ach, hett en beten mit Dings, mit Band spölen müssen. Na ja, is egal. Hauptsaak, he fohrt mi dat af. Wenn ik jetzt rückwärts fohr, fohrst denn mit? Vörwärts, ja, also so mit Opnehmen deit dat, weet ik woll. Fertig. Ja, dor achtern an de Kante, dor sleihst du nu gewaltig slecht, Broder. Aver bi de Grötte is mi dat ehrlich geseggt schietegal. So, ja, ja. Dat weer mien Band to'n Ofladen. Ja, op jeden Fall, he deit. Ja, dor bün ik jetzt noch mal weer. Ik bün noch immer noch an Röven fohren. Ji bruukt jetzt nich in Panik utbreken. Aver mien Offohrer schreit na Diesel. Un dor mutt ik jetzt seggen, man goot, dat ik mi dat Ding hier köfft hebb. Kann ik mi den Diesel hier snappen? Un denn brummen wi dor even hen. Vannachts kann man wenigstens wat doon, dor is wat heller. De letzte Nacht mit de Ballenfohreree, dor regent, dor weer düster, dor kunnst du de Hand achter de Ohren nich sehn. Un den Tank dicht maken, dormit dat dor nich utstöpselt. So, un ik knutter jetzt mal los na'n Slag hen un wi seht uns denn glieks foort weer. So, dor sünd wi weer. Ik seh, de Offohrer is ok al dor. Denn fohr ik dor jetzt mal so ran un denn will ik mal kieken, wo dat is mit Courseplay, mit Oftanken. Ik jaag hier jetzt mal so dör de Anlage. Un denn will ik mal kieken, of he de so annimmt. Ja, denn, he parkt. Entschuldigung, ik sall nich flöken. Aver ik bün jetzt mal gespannt. Fohr ik hier mal ran. Mal even kieken, wat passeert. Oh nee, ik mutt de even openmaken, glööv ik. Un denn mal even kieken, wat passeert, of he de Tank nimmt. Ja, so eenfach will he dat woll nich, wa? Wacht mal even. Ik will mal even dat Ding rutfohren. Oh. Hier mutt nödig mal plöögt worrn. Eenfach so wegfohren will he ok nich, wa? Ach ja, is an. Ja, affohren deit he, heff ik ja so instellt bi 85 %. So, he schient jetzt ofdreiht to ween. Irgendwat gefallt mi hier so nich. Dat is ja markwürdig. Wieso kann ik den Courseplay denn jetzt nich laden? Wat is dor denn jetzt woll verkehrt? Ach. Wull ik ja gor nich. Also hier geiht. Dat is ja Mitfohren will he ok nich. Ik kann di ok kiene Hülp opropen. Wacht mal, ik hool mal even de Opteknung an. Ik hebb doch, ja, ik bün jüst op Verfolgungsjagd, un zwar hier, Kollege will tanken. Mien Problem is in'n Moment, bi den LKW is dat HUD utblendet mit Courseplay un ik weet bi'n besten Willen nich. Du, wacht doch mal, du wullt doch tankt worrn. Du bliffst doch mal stahn, hallo. Mann, wullt du jetzt tanken oder wullt du nich tanken? Hier, nu hool doch an. Du kannst jetzt tanken. Hier kannst du tanken. Wacht doch. Hallo. Hier, tanken. Ja, dat du in'n Verkehr fastsittst, dat weet ik ok. Tankt de denn gor nich automatisch? Hallo? Ach nee. Hier, aver ik kann hier Courseplay, dat HUD nich inblenden. Seht ji dat? Dat ganze HUD is utblendet. Wenn een weet, wo dat inblendet warrt bi Courseplay, ik söök jetzt ok dorna, glieks foort, wenn ik fertig bün, schrievt dat bitte in Dings, in de Kommentare. Danke. Dat is halt komisch. Ik weet echt nich, woran dat liggen kann. Ja, nu hebbt wi us verkielt hier. Ah. Ja, nu wacht man. Ik mutt blots den Hänger hier weg hebben. Dor kumm ik jetzt nich an, ey. Na, is dat doch weer ärgerlich, ey. So, jetzt sieh to, dat du wegkummst. Ik fohr weer na 'n Acker hen, dormit ik wiederkumm. Dat is ja weer wat. Mutt ik naher an denken, wenn ik torüggfohr, dat ik den weer mitnehm, dat ik dat nich vergeet. Un hier an de Stratenkant henstellen, goot getarnt in lange Gras, denn finnst bold nich weer, ey. Aver hier kann ik Courseplay inblennen. Bloots bi den LKW nich. Dat verstah ik nich. Dat verstah ik nich. Na ja, is ok egal, ik mutt wat doon hier, sünst is de foort weer dör. Un ik hebb nix fertig. So, wi seht us denn weer, wenn ofrekent wurrt. Dat düürt noch en beten. Ja, bi mi geiht jetzt op Enne daal. Dat word de vörletzte LKW-Tour. Un denn hebb ik 't schafft. Ik weet gor nich mehr, wann ik anfangen bün. Dor mutt ik mal kieken an Anfang von Video irgendwo. Ik hebb nu al 23.000 ungefähr, ja, ungefähr 23.000 an Innahmen von Rövenverkoop. Dor kummt jetzt noch 10 dorto. Wacht, ik mutt mal even kieken, hebb ik, nee, de mutt ik even infohren. De Ziepen sünd ok an Grillen. Also vannachts is 't hier richtig hell, fast Middernacht. Oh, mien Auto kummt. Even starten. So. Oh, Entschuldigung. Ik hebb jüst, drink jüst en blanken Sprudel un ok en beten opstöten. So, dor is se. Denn köönt wi even utfohren. So. Band löppt. Denn fohr ik immer noch en beten vör, denn is se nämlich ganz to 100 % vull, weet ji? Sünst fohrt de immer bloots mit 90 % los. So, wenn ik jetzt en beten noch, so, denn dreiht de foort of un denn is se vull. He dreiht nu nich of. Na, wullt nich, ja, denn dreih ik sülvst even hier. Ja, nu fohrt he mi achtern drop. Is he weg? He is weg. Ja, wo wullt du nu woll hen? Also, sitt to. Ja, ik maak dat noch even to Enne un denn sehn wi us bi'n Kassensturz. So. Dat Woort segg ik übrigens to oft. Dat warrt Middernacht. Ik bün dormit dör. Bit to den nächsten Opdrag maak ik jetzt aver eerstmal 10 Stünnen Pause. Ik kann nich mehr. Ik bün mööd. Un wi maken jetzt de Ofreknung. Hallo. Also, 143.000 hebb ik hatt, 166.000 hebb ik dorto kregen. Also ungefähr 43.000. Nee, 33.000. So, 33.000 ungefähr. So, jetzt gahn wi op de Missionen. 61.000 krieg ik utbetahlt. Immerhin. Denn sluten wi dat Wark mal af. Pardon. Un wi hebbt dorto kregen, torügg. 237 sünd wi jetzt. Dor fehlt mi noch en beten wat to miene eerste Anschaffung. Aver de köönt wi ja eenmal utkieken, genau, de doot wi ok eenmal. 30.000 Feld ernten is de höchste. Wie gesagt, ik nehm de höchste. 23. Ja. Nummer 87 ofeernten. Oh, dat hebbt wi ok, oh Gott, dat hebbt wi ok al lang, dat hebbt wi ok noch gor nich daan. Genau, dat mutt ok. Denn, ja, wi köönt den ja eenmal akzepteren. Oder? Ja, dat doot wi al. 87 noch mal kieken, wo dat is. Dat interesseert mi nu ok, ja. Da, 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 da. Dor ünnen. Ah, de Eck sünd wi, Moment, de kenn ik. De kenn ik, dor an de Krüzung un denn gliek wieder. Nich ofdreihen. Jawoll, ja. Mooi. Aver dat doot wi in'n nächsten Deel. Ja, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm? Wat maakt Harm as nächstes? Oder Harm, wat is dor denn utfreten? Kiekt jo den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat, bit dorhen. Winke.